tanda orang yang senantiasa mulai dunia sampai akhirat dapat rahmat Tuhan. Jadi di dunia dapat rahmat, dikubur dapat rahmat, dikubur dapat rahmat juga. Begitu di padang mahsyar dapat rahmat, senantiasa dapat rahmat, di mana aja dapat rahmat. Nah itu macam apa supaya kayak itu? Pertama supaya kita ini bujur menjadi hamba. Yang kedua terus-terusan dapat rahmat Allah. Alladzina yamshuna 'alal ardi hauna, yang ini alladzin ada memandakan khobar bagi ibadu mubtada, ada memandakan alladzina naat. Lamunnya alladzi khobar masalahnya selesai. Lamun alladzina naat khobarnya di penghabisan ayat ulaika yujzauna al-ghurfata. Pertama, alladzina yamshuna 'alal ardi hauna, mereka yang hidup di atas bumi Allah ini haunan, bersifat ai bisakinatin wa tawadhu'in. Ini ittifaqnya baik Jalalain, tafsir Sawi, tafsir Baydawi, tafsir Nasafi, tafsir Khazin, tafsir Ibnu Katsir, tafsir Alusi dan lain itu sudah komplit aja, sudah ittifaq maknanya haunan bisakinatin wa tawadhu'in. Orang yang hidup di dunia ini tenang dan merendah diri. Jadi kalau orang tenang merendah diri, itu tandanya orang yang mengaku dirinya hamba. Dan itu tandanya orang yang senantiasa mendapat rahmat Allah, mulai di dunia sampai di kubur dan seterusnya. Sebutin tandanya sudah, tenang dan tawadhu itu sebutnya. Wa idza khatabahumul jahilun qalu salama. Apabila mengkhitop akan mereka itu oleh orang-orang yang jahil, ay bima yakrahunahu, apabila orang jahil bapander lawan inya panderan nang kada disenangi hati, ujar nang wahini tak ada kata-kata nang sumbang nang kaya apa, tanda orang nang mengaku hamba Allah, tanda orang nang senantiasa dapat rahmat Allah mulai di dunia, lamun dikubur kena dapat rahmat juga, lamun padang mahsyar dapat rahmat juga. Tanda nang kedua, tatkala ada suara-suara nang apa ngarannya tadi, nang sumbang di telinganya, baik lewat kurang nang sarumah atau kada macam apa ini, qalu salama, mereka itu menjawab dengan kata-kata nang menyelamatkan kedua belah pihak. Napa maksudnya? Ai fala yuqabiluna bikalamil qabih. Maksudnya kadang membalas dengan kata-kata nang kada bagus. Berat juga betul. Namun seorang disambat orang lalu berdiam ngalih. Nang biasanya membalas. Apabila sudah segol masuk, biasanya pelatihnya pun menyuruh, ayo berhimat supaya kawan memasukkan juga pulang, supaya kawan membalas. Nah ini nang kedua ciri-cirinya. Jadi kalau di rumah tangga ini pemadu misalnya lah, itu tadi pertama tenang, nang kedua merendah diri, nang ketiga apabila madu berbandel yang kada nyaman kada membalas, baik membalas lawan untung atau membalas lawan ilat, biar untung kan menjawab tapi menjulur ilat itu membalas jua ngarannya. Jadi lamun hendak nyaman pahamannya, apabila orang coba buat jahat lawan kita, maka kita itu bakalah haja. Nah katujuh bakalah
Nah kada lagi kita sudah anu tiung kita menendak lebih pada itu pandar tiung kada lagi bakalah. Jadi pertama tadi tawadu, nang kedua apabila orang berpandar nang kada nyaman didengar bakalah kalah aja kada melawan kada membalas. Walladzina yabituna li rabbihim sujada wa qiyamah. Nang ketiga mereka yang di waktu malam li rabbihim menghadap Tuhan sujadan wa qiyamat sajidina wa qaimina ay yusalluna billail. Itu tafsirnya, artinya mereka yang di waktu malam sembahyang. Jadi ujar di dalam tafsir shadiqun bi salatil isya'i was subhi jama'atan. Itu termasuk sembahyang isya berjamaah, sembahyang subuh berjamaah. Termasuk sudah tanda orang nang mengaku hamba dan orang nang senantiasa dapat rahmat. Ada lagi menurut tafsir lain dasarnya hadis dua, yaitu sembahyang 2 rakaat sesudah maghrib ba'diyah dan 2 rakaat sesudah isya ba'diyah isya. Tapi karena sembahyang itu bagus, apabila banyak sembahyangnya malam maka itu lebih lagi bagus. Jadi ujar orang ini paling kurang sudah ba'diyah maghrib lawan ba'diyah isya itu paling kurang masuk ya kan. Yang dahulu tadi paling kurang isya berjamaah subuh berjamaah. Lamun samalaman kang sembahyang kalau ada tahan itu benar. Ulun tahan aja semingguan ulun sampai malam sembahyang. Dasar Tuhan yang hebat menolong. Kasih kebukaannya. Kenapa jadi disebut di sini yabitun, disebut yabitun? Padahal sembahyang sunat itu malam ke siang ke bagus saja ya kalau. Kenapa jadi di sini malam? Nah, lalu ujar dalam tafsir disebut yabitun malam karena ibadat malam itu seperti sembahyang lebih jauh daripada riya, lebih jauh dari riya. Jadi nangkat tiga, nomor 1 tawadu di hati, nomor 2 apabila orang berpandang nang kada nyaman di telinga kada melawani, artinya bakal kalah aja. Nah, itu. Nomor 3 malam sembahyang. Nomor 4 walladzina yaquluna rabbana shrif 'anna 'adzaba jahannam inna 'adzabaha kana gharama. Nah, coba. Pertama tadi jar merendah diri, bagus kada? Bagus kada? Bagus. Nang kedua tadi kada membalas, kada melawan apabila orang berucap nang kada nyaman, bagus kada? Bagus. Nang ketiga pulang malam pak ibadah, bagus kada? Bagus. Di dalam keadaan lawan Tuhan inya bagus, ya sembahyang kan. Lawan manusia inya bagus, yaitu tawadu dan kada membalas kejahatan orang. Dalam hal itu mereka itu masih membaca doa yusrif anna azab jahannam inna azabaka gharama. Ya Allah, jauhkanlah daripada ulun siksa jahannam, karena siksa jahannam kana gharama ay laziman daiman, karena siksanya itu abadi. Apa maksudnya? Nah, ujar tafsir beberapa biji tafsir Quran yang mu'tabar dan sahih, walaupun mereka itu bagus sudah lawan manusia, tawadu,
kada membalas, kada melawan, bakalah aja malam pulang ibadah ikhlas pulang. Iata mereka itu kada berpegang lawan kebagusan tadi, baik kebagusan lawan manusia, baik kebagusan lawan Allah. Napa artinya? Mereka kada berpegang kepada amal soleh. Tetap mereka takut, karena walau amal soleh apabila Tuhan hendak mematikan kafir, tetap kafir. Jadi ini tetap kesulitan kalau kita mati kafir. Nangka ini tanda orang nang menjadi hamba Allah, nang mendapat rahmat. Apabila melihat kepada aku benar lawan makhluk, aku bagus benar lawan Tuhan, rasanya aku na surga juga sudah. Lalu hebat hati. Nah, keluar sudah daripada ibadah, keluar daripada rahmat. Artinya itu kada mengaku hamba lagi dan kada dapat rahmat lagi. Itu artinya. Nah itu yang jadi Rabbana srif anna azab jahannam kada inna azabaha kana gharama. Sudah bagus pahum ma'ahusnil mu'amalah ma'al khaliq wal khalqi khaifuna wajibuna. Itu dalam tafsir itu. Dalam keadaan amalnya bagus mana? Baik lawan makhluk bagus, lawan Tuhan bagus. Ya tak ada berpegang lawan amal itu, berpegang lawan Allah. Sebab biar amal bagus, mun Tuhan hendak mematikan kafir juga. Jadi tetap takutan lawan Allah. Kadang memandang amal nang bagus tadi. Itu maksudnya tak. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Dan lagi nang kalimat mereka yang apabila menapakahkan harta ala iyalihim atas tanggungan mereka, lam yusrifu ay lam yujawizul hadda, kada mereka itu limpat batas, walam yaqtu ay lam yubayyiqu kahada menyempitakan. Jadi apabila memberi nafkah lawan tanggungan mereka, banyak banar kada jua, nah kurang pun dari kecukupan kada jua. Itu cara memberi nafkah. Ujar bahasa kita, cara basodakoh, cara bahadiah. Jadi bahadiah itu banyak banar kada, dikit banar kada. Mbah macam apa? Wakana baina dzalika qawama, wakana ay infaquhum baina dzalika air israf wal iktar. Qawaman wasafan. Tetapi antara nang dua tadi, antara banyak, antara sedikit. Jadi sedang. Ujar orang ini tak sesuai. Lawan keadaan. Jadi apabila kita hendak bahagia, kita hendak bersedekah, disesuaikan. Jangan dipaksakan. Lamun seorang kada kawan sekian, oh jangan dipaksa-paksakan. Ini tuh menurut kekuasaan, menurut kemampuan. Maunya dipaksakan nah ini yang lalu tumbur di masyarakat. Kalau dipaksakan kan lalu tumbur. Walladzina la yad'una ma'allah ilahan akhar. Dan nomor 6, mereka yang tiada menyembah selain dari Allah Tuhan yang lain. Artinya beribadat ikhlas, beribadat ikhlas. Wala yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqq. Dan kada mau membunuh akan seikung jiwa yang diharamkan Allah Ta'ala illa bil haq, kecuali inya membunuh. Kalau orang membunuh orang negara Islam nang berlaku hukum Islam, maka raja nang menyuruh membunuh. Minta itu
itu boleh aja, sebab itu ngarannya kisos. Wala yaznun, mereka yang tidak mengakali perbuatan zina. Wa may yaf'al dzalika, barang siapa mengakali dosa-dosa yang di atas tadi, pertama kada ikhlas, kedua membunuh, ketiga mengakali berzina, yalqa azama, niscaya ia akan mendapat ukubatan, siksaan. Pertama apa tadi? Tawadu. Yang kedua anu bakalah-kalah aja kada membalas. Nomor 3 sembahyang malam. Nomor 4 kada berpegang lawan ibadah, tapi takutan kalau tulisan sorong mati kafir. Nang kelima anu bersedekah bahagia sesuai kemampuan. Kemudian nang keenam kada anu madoba ibadat ikhlas. Nang ketujuh kada memati urang. Nang kedelapan kada mengakali zina. Nang kesembilan walladzina la yashhaduna zur, mereka yang tidak mau hadir di majelis maksiat. La yashhaduna zur artinya la yahduruna majalisal batil. Jadi mereka itu kada hadir di majelis maksiat. Itu nang ke-10. Wa idza marru bil lahwi, apabila mereka itu melewati dengan kata-kata nang jahat atau perbuatan nang jahat. Ini misalnya berjalan, di situ ada orang berpender yang kada baik di tengah jalan, atau di tengah jalan itu ada orang berbuat yang kada baik. Macam apa mereka? Marru kiroma, mereka itu berpaling daripada itu. Maksudnya kada singgah. Ai muqridin, mereka itu berpaling, kada singgah. Walladzina idza dzukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru 'alaiha summa wa umya. Nang ke-11, mereka yang apabila dibaca akan Al-Quran yang isinya nasihat, mereka itu tidak tersungkur menuliakan dan memejamkan mata. Maksudnya mereka itu menurut nasihat Quran, bukan mereka itu menolak nasihat Quran. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Nomor 12. Mereka yang senantiasa membaca doa, ya Tuhan kami, berilah kami bini-bini dan dzurriyyat nang soleh. Waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikanlah kaminya ini menjadi ikutan orang tanpa bersuara. Kada berpandar-pandar orang mengumpati ya, orang menurut saja apa gawi sorong turuti orang. Padahal sorong kada berpandar. Itu maksud waj'alna lil muttaqina imama. Bini minta nang soleh, anak minta nang soleh juga. Nah, apa artinya? Mereka itu mengaku bahwasanya mereka kada sanggup menjadikan bini dan anak dan diri menjadi orang baik. Hanya Allah. Jadi mereka menyerahkan diri mereka kepada Allah supaya baik. Bini diserahkan ke Allah, anak diserahkan ke Allah. Maka itu kadang berhimat mengurus diri, berhimat mengurus anak dan bini dengan utak dan kepintaran seorang. Allah Ta'ala di kabalah sekarang kata kayak itu maksud. Baca aja tafsir Mu'tabar kayak itu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ulun banyak-banyak mengharap dan doa akan ulun sarumahan, mudahan diampuni Allah segala dosa, dan ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho lawan tian dunia akhirat.
doakan mudahan ulun saruman salamat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.